Melody Robinson te wahine tuatahi ki te pānui whutupōro i te ao. Mōhiotia ana a ia mō āna mahi ripoata hākinakina, ā, i purei hoki ia mō te tīma mamaku i mua. E kī ana a Melody, ko ngā painga katoa kua riro mai i a au i te purei whutupōro, mai i taku pāpā, he taikaha ki te aruaru whutupōro. 18 ngā whakamātautau i hukea e Melody i te taha kāpō o ngā poumua, ā, i taua wā e rua ngā kapu o te ao i riro ake. Ko tā Melody, Ko tētahi taha ōku, ko te torotoro, ko te tauwhati. Māku tonu e mahi te mahi i te tuatahi. Ehara hoki te whutupōro i taua wā i te tākaro ma te kōtiro, mā te wahine. He nui ngā wero i taua wā. I kī mai a Melody, Ko te kēmu Hurricanes taku pāhotanga tuatahi i te taha o te papa tākaro. Me whai mōhio hoki ko koe te reo tuatoru, ā, me tika ō karanga. I hē hoki au i tētahi whākuru i te pōro. Kāre au i aro atu i taua wā, engari ka tahuri ki Radio Sport i te ata, rere ana te whakahēhē. Mai i taua wā, he kaha te pana a Melody i ngā herenga o te mahi. Ki tā Melody, I te tīmatanga o taku mahi, i pā mai te whakahēhē, nā tēnei i tohea e au, ka ekea. Āe, kāre e kore he uaua, engari, anō nei tōna reka. Tēnā tirohia, e hia ngā wāhine kei te pānui whutupōro ināianei. Kua paraia te huarahi mō ā tātou tino wāhine toa. Melody Robinson, Tū Māori ki te ao.